Echa Akashvani Itanagar, Puyala puchi 9 liyulini, etanichi Idu Mishmi ahola kechi dargalombo. India me G20 achalombo machi President achumane abe G20 achalombo chi meeting jine uchi pua chi chaga wacha apu chi cabinet meeting he buni New Delhi mane Prime Minister chi Principal Secretary Dr. P.K. Mishra me jinega maho India me abe G20 achalombo chi meeting ma kaji eko ba akhau chi pua chi chaga lakha. Aya ko ba thopu ma atika atina le paba ewe development jote we aidone yakume a jiga tala we thopu la page wo ko thopu chi pua chi chaga lakha. G20 atima chi President achumane echa holiba India atika emama 13 minister alombo chi meeting la page 185 meeting akhaga la dane Sherpa Amitabh Kant me lake ga chikha. Arunachal Pradesh Legislative Assembly machi 22 linaba session he igawe sela puchi 4 machi ne 11 machi ne liba akhaga dane Arunachal Pradesh Governor Lieutenant General Retired K.T. Parnaik me buni lahwa kha. Atika mane ayumuga drug ngaba eupu chi NCORD committee me buni Itanagar chi DC office mane meeting akhaga ma Capital SP aja Rohit Rajbir Singh me chicha bane atika mane ayumuga drug ngaba alioma kebane arji na la bakha. A chipua department alombo me imu choi la ja program akhaji na ne ADC headquarter Soita Nagarkoti me laga chikha. Lower Subansiri District machi bank mane ame tangaya 132 self help group alombo he buni yachulia tiko chi program ge mane tangaya pau apiga bakha. Adu mane Arunachal Pradesh Rural Bank done SBI machi 2 crore done 51 lakh pau re cheque self help group alombo atucha hatiga bakha. Arunachal Pradesh State Rural Livelihood Mission koko mane Tirap District Deomali Subdivision machi 29 atiko ma 97 self help group ajitiga bakha. Yako lombo me self help group koko mane ame ayaji nane ADC Visakha Yadav me Deomali atiko ne meeting jinega maho lagane ai ege mane yako lombo me miga athoyo ge mi misi ijiga oda lakha. Buni Ziro atiko ne Data Parliamentary Seat machi ZPM alombo chi training ahiga ma BJP President Biyuram Wahge, Minister kani Tage Taki ne Taba Tedir, Chief Minister Larega Tapen Siga, MLA kani Jignu Namchoom ne Miyato Dukam aidone ikisa public leader alombo bu giwa bakha. Training ahiyan pa ZPM alombo he certificate ajapra apiga bakha. Tawang District machi Kidfell Secondary School ma ajopo akhamu library ome achitega bachi public leader Tenzin Monpa me ayapu ha ba maho Tawang DC office ma bu library ajopo akhamu me achitega bachi DC in charge Rinchin Leta me ayapu ha bakha. Aya mehe ho Yidga Choijin Gompa anundo chi Government Higher Secondary School done ALC Colony ma bu ai ajopo akhamu library ome achitendega bachikha. East Siang DC Tayi Taggu me Tasar Pabin chi notary officer aja ajapa age bane ajite office ome bu ayapu ha bakha. Kapini ga bane Idu Mishmi ko ba thodo ne ikisa yechu erte chipo Lower Dibang Valley District Roing Khinjila tiko chi riwach mane joga cha he buni babakha. Arunachal Pradesh la prage awaya tati kachi imuchi eko ba thodo ne ikisa yechu bui done drowe ge bane North Eastern Council NEC done Union Indigenous Affairs Department me research ajo thuga koko mane a program akhane galakha. RMCL coordinator Dr. Tame Romya Tar me a program ma chicha bane Arunachal Pradesh ma chi muchi eko ba thodo ne ikisa iye chondu bui done droge bane RMCL me kajin jogaji eko ba lake gane. Ain jogaji ma achi kachi asaya auda imu alambo me arwe arunda gada la bakha. Idu Mishmi eko ba thoma che aja brando nosha done computer software ma eo teo ge bane aha thalapu melo chiga chi chipua eko ba thoge ba research officer aja Dr. Mechek Sampar Awan me lake gane. Idu Mishmi eko ba tho done culture yechu machi arunda eko ba do bu ero tega jita laki akha. Atiga chiko batho lijigan bu gabane noshama ero tegane ajo thuya done ikisha research ajo thuya me jone ga jiga akhawe arundaga dane Research Officer aja Dr. Kombang Darang me laiba maho RIWAZ me atiga chimu nana jorga jida ne RIWAZ Executive Director Vijay Swami me laonga bakha. Etani chi Idu Mishmi aho alima on dobai.